Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Mi daro wona ɗo, inchallah, mi jonnita amir men Oustaz Mouhamadou Salih. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, Cheikh. Ko moƴƴuno hara mi fus mi yewtaali e hoore ko yewtaa ɗoo kon. Kono non ɓay ko kafuɗen, haray min kadi newnanee lan mi yewta gokku. Mi juutinirtaa wano non, Oustaz Moustapha kadi mi maaka seeɗa. Allah daali ka Alqur'aana, "وضرب الله مثلا كانت قرية آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون." Subhaanahu wa ta'ala daali e Suuratu Nahali, himo waɗana en misal. Ko Allah waɗi misal. O inni wo ko saare, Allah waɗi misal e saare nde tawata hari hino ɓutti, hino deeƴi. Allah na arsikude yimɓe saare nden e neweende. Kono ko honno yimɓe saare nden waɗi? Ɓe yeddi neemaaji Allah ɗin. "فكفرت بأنعم الله." Ɓe yeddi neemaaji Allah ɗin. Allah waɗi honɗun ɓay kanko kadi o monike? "فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون." Allah meeɗini ɓe heege. Allah meeɗiniri ɓe kulol sabu jikkuuji maɓɓe ɗin. Hankadi si ɓiɗɗo maa on yalti, ɓay woni mi toppitoye ko e maaku maɓɓe on. Si woni ɓiɗɗo maa on yalti, ɓay a raɗike baaba on jooni, misal, mi fof adora ɗon. A raɗike baaba on, ɓiɓɓe maa ɓe yalti, ɓe memminoya gere ka yaasi. Maa si woni do a yi'aali mo haa jemmini, hara ɓernde maa no taƴi tun, est-ce que o ukkondiraali e goɗɗo, est-ce que ɓe sokoyaali mo, est-ce que o artay? O ukkondiri e kila, nana goɗɗo waraama ton, est-ce que na kanko hawra e muuɗum? Anndi ɓay woni ɓuttanaali baaba on, a luttidi e ɓiɓɓe ɓen, hay fus waawataa marsude hankadi. Hay fus waawataa marsude. Ko welayno lan non min, si tawno ko mi waɗayno yewtere nden, ɓay honno nete ko mi eɓɓunoo kon, ko yo taw hara worɓe ɓen no jooɗii, sonnaaɓe ɓen hino jooɗii, ɗum non kadi ñande goo hawra e muuɗum, inchallah. Parce que ko ɗo mi faalaa yewde, ko mi faalaa kon fow. Haray ko yo wattan hiila moƴƴa. Ko mawɓe men ɓen jonni en kon, si en accii ɗum ɗon, ko enen woni perdude. Eɗen anndi ko nagge rimata ñalawol. Kono non, ko honno goɗɗo innirtee yo muñño? Muñal ko ñalawol rimata. Ha, ɓe yewtii mo ɗon ko anndaa fii muuɗum. Ko o waawi ko yo muñño, kanko mo anndi ñalawol ngol, mo anndi muñño. Kono ko addi haa ɓe maaki wondema ko ñalawol rimata, kamɓe ɓe anndi ko fii honno. Ndaaree ngal misal ngal ɓe holli en. Ɓe tawata hannde wondema sonnaaɓe ɓen, moodi maɓɓe feƴƴinii no neeɓi. Suka on no ƴetti, lan anndi ni wonɗo États-Unis, goreejo an, o ƴetti biro makko, o naɓi ɓe États-Unis. Mawɓe ɓen hay nde wootere naataali Bercy aéroport. Feƴƴiniino. Ɓay jiɗiraaɓe no muññinoo, muññi sonja on Fuuta. Ko ton o yaani jiɗiraaɓe, o naɓi ɓe Amérique. Waɗi ɗe photo ɗe balɗe ɗo ka Facebook, biro makko e taaniraaɓe mum ɓen hiɓe ka nder supermarché e nder États-Unis ton. Ko ɗum waawi heɓugol ɗum ɗo fof? Ko so tawi o tigi o muññike. Kono non, so a inni min mi accataa, ɓe worɓe accantaake. Ka woni perdude. Koye goro e accantaake. Woɓɓe ko innu moodi mum e tawnde jamaa on ɓeya hee, koto en hee, si tawi ɓe heddodii kamɓe tun, sa nanii ɗi o, si o udditii gite taw gorko on diwnay ka darii ɗon. Parce que hara mo anndi ko honɗum oya faalaa. Est-ce que o piyay lan, ka o yennay lan tun hannde? Ko wayrano ɗum ko wallaahi, wallaahi, neene Aisha no filli qissa, rewɓe 11, mo kala no sifii jikku moodi muuɗum. Mo kala no sifii jikku moodi muuɗum. Ko e on qissa mi yi'i sifa ko woni feƴƴude kon jooni e hoore worɓe ɓen. Neene Aisha ɓe maaki, mo kala e maɓɓe haldi ɓen sonnaaɓe ta gooto suuɗu jikku moodi muuɗum on. Oya on inni, "Moodi an ko honno wa'i no waawa tew ngelooba nawyumba? Tew ngun no e hoore fello. Wonaa yahangol tew ngun weli fii. Si a hendike tew ngun kadi ngu fayaa ngu ittataa ma loko tew." O wi'i ka, debbo ɗimmo on ko honɗun o inni? Wo min mi fuɗɗotaako wowlugol goy, parce que problème ji ɗin no ɗuuɗi. Si mi fuɗɗike, mi wowlay fof. Ɗun non mi ƴettay nammon on fof, min mi alaa fuɗɗaade. O wi'i ka. Donc, haray ko o tigi muññi woo ko ɗun. Jooni non debbo mo mi ƴettani qissa on mi ara fii makko. Debbo on ko honɗun kanko o inni woo, gorko makko on ko ayaya, ghayaya. Nanee tun kalfe ɗen no ɗe sattiri non ka Aarabu. Bal tabaqa, shajjaki, aw fallaki, aw jama'a kullan laki. O inni gorko on ko liwndu. Ko si a faalaa innay ko feetuɗo. Si a faalaa innay ko njufulo. Si a faalaa innay ko njuunu. Fop muuɗun, aybe on fop muuɗun himo wondi e muuɗun. Si on okkondirii hannde, hannde fusa ma hoore nden. Janngo si okkondirii, o hela ma junngo maa, o hela ma koyngal. Si a wattanaali fop heɓa nden ñannde. Hannde non ko rewɓe ɓen woni ɗun ɗon. Surtout rewɓe jiidiiɓe Europe ɗon no jogii ɓuri ɓiɓɓe ɗiɗo. Ko ɗon ɓe ɓuri ñaaɗude Europe ɗon. A wowlay tun ko ɓiɓɓe an. Wallaahi ko Europe ɗoo suusuɗaa wowlugol ɗun, hinaa Portugal. Wonaa Espagne suusuɗaa wowlugol ko ɓiɓɓe an. Parce que ɗon ko ber ko golloyɗaa o wadduɗaa. Porto ɓen ɓe sonjii en. Neniraaɓe ɓen ɓe anndaa ɓe sonjii en. Seeɗa ɓe faalaa en sonjugol. Nde ɓe waɗa mbuuɗi ɗin e compte paykoy koy, ko ɓe innata ko innde debbo on wonata ton. Si tawi gorko on non no gollude, ndaaree dey, si ko gorko on woni gollude, ko ɓe lanndoto yo addu kaydiiji, ɓe adda kaydiiji yo remplisu kaydiiji ɗin. Kaydiiji ɗin, si ɗi remplisaama, ɓe annda himo gollude, ɓe ɗuyta mbuuɗi ɗin. Parce que gorko on no gollude. Ɓay tun gorko on no gollude, ɓe ɗuytay ko paykoy koy wona yoɓeede kon. Si gorko on alaa gollude, ɓe ƴetta fof ɓe jonna debbo on. A memminoto tun, surtout no enen e banndiraaɓe meɗen ɓen mi wowlira non, en général, a memminoto tun ko ɓiɓɓe an ni, mbuuɗi an ko e innde an ɗi wona verseede. Jooni non so yehi Espagne, est-ce que hiɗa suusi wowlugol ɗun? Ko min woni soodude ɗun ɗoo, ko min waɗi ɗun ɗoo, ko min waɗi ɗun ɗoo, ko min waɗi ɗun ɗoo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ko a waɗi ɗun ɗon fof, a ɓuraa Neene Khadija. Kono Neene Khadija wowlaali hay nde wootere, qut ma qaala, fii ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴetti e jawɗe maɓɓe, maa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe waɗani Nelaaɗo. Ko ɗun waɗi ñannde goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama hiɓe jooɗii, ɓe wayri siɗɗo Neene Khadija. Ɓe haccii goɗɗo hino ara. Si ɓe sogitike maa ɓe hottike ko goɗɗo, ko ɓe innata Alla yo taw ko kaariijo. Ɓe maaki, "Allahumma haala, Allahumma haala." No woni yaltirde non tawi ko haala. Sonnaajo, banndiraawo neene gooto Neene Khadija. Ɓe yaltinani ɓeya ko jooɗetee, ɓe hittini fii maɓɓe. Calculez, Neene Khadija feƴƴinii no neeɓi. Ko ɗun addi haa tawata Nelaaɗo hannde no weltori neene gooto maɓɓe. Nde Neene Aisha, ɗon anndi haa on to ɓe yiɗaa ka Nelaaɗo. Nde ɓe fuɗɗinoo mantagol, ɓe inni, "A heɓaali dey haa sonnaajo wawɗo wa min." Neene Aisha maaki haa ɓe gayni. Nelaaɗo beni a sikkay gonɗi no heewi ka gite. Si a nanii haala kan, a taway ko anndutuɗo ko woɗɗi woni yewtude. Ɓe maaki, "Innaha, ya Aisha, innaha kanat." Nii tun ɓe maaki, "Wa kanat, wa kanat li minha wa kana li minha walada." Hari Neene Khadija, ɓe laatinoke, ɓe wowlaali fus yeeso. Ɓe maaki kadi, hari Neene Khadija, ɓe laatinoke. Yiltii ɓe sakkitori, Neene Khadija laatinoke hino heɓani lan ɓiɓɓe. Ɓe haaɗi ɗon. Si tawi wonii an e goɗɗo on wondi yo suusaa artugol ka suudu, Alla yo maayir ko yaawi ton. Si a faalaaka ko ustaas en maaki kon, innu mi faalaaka tortoɗaa hoore maaɗa. Ko raɓɓiɗi pot. Ko o tigi labaa woo ko o labaa. Wallaahi, si tawi needi alaa ko fus. Si tawi needi alaa ko fus. Ko o tigi kaani woo ko o kaani. Wallaahi, si tawi hi needi no ton, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Ko senndi rewɓe ɓen hannde, himaa no tawa ko senndi rewɓe ɓen hannde e rewɓe feƴƴunooɓe ɓen. Rewɓe feƴƴunooɓe ɓen, kamɓe ɓe didu. Ɓe didan Lislaam. Rewɓe fewndiiɓe hannde, yogaaɓe maɓɓe yirbini Lislaam. Si tawi tan wonno newni, mi wowla e fof. Neene Imaam Maalik, ɓe ƴettayno Imaam Maalik e paykun no addirton fayɓe mon ɓen nii janngugol. Ɓe ƴetta o tigi ɓe Imaam Maalik ɓe adda mo. Haa ñannde goo ɓe tawi ɓe maapike e fii paykun maɓɓe kun no janngira. Ɓe yehi ɓe yiidu e karamokooɓe ɓurɓe teddude ɓen, ɓe ƴetti Imaam Maalik ɓe halfini ɓe. Imaam Shaafa'i, hari ko honto ɓe heɓaa? Ko Gaza, Palestine, ɗo Imaam Shaafa'i heɓaa. Neene maɓɓe ndaari tawi ganndal heɓotaako ɗo. Ndaari hakkunde Palestine hannde e Madina. Hay ka calendrier, ka carte ndaarɗaa, a tawa hino woɗɗi. Kono ko honno neene maɓɓe waɗi? Ɓe ƴettu Imaam Shaafa'i, ɓe inni ganndal heɓotaako ka saare ɗo. Ɓe ƴetti ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe iwi Palestine, ɓe ari Madina. Ɓay ɓe ari Madina, ɓe ƴetti haa ɓe yiidi e lanɗo on, ɓe inni, "Yanne mi torike ma fii Alla, wallan karamokoojo no ka saare ɗo maaketeeɗo Imaam Maalik, o jannana lan ɓiɗɗo an on." Kono nde Imaam Maalik ndaarunoo ko paykun kun ronndii kon, ɓe inni, "Baaba, wata bonnir ɗum bakkaatu. An no mi yiiru maa ni ko a wonoyoowo ganndo." Imam Ahmad, yumma makko findinayno mo, si tawi no ɓuuɓi, wulnana mo ndiyan ɗo paykun kun finude. Findina paykun kun yo kun salligo, kun salligo. Ɓe ara haa ka dambugal juulirde, ɓe acca kun naatiri ɗa, ɓe naatira ɗa. No salminira ɓe, habboo kun ko tawata worɓe rewata. Paykun kun yalta, ɓe ƴetta paykun kun, ɓe hootira ka suudu. Ɓe wondi ɗon haa paykun kun heɓi duuɓi 13, woɓɓe inni 15. Tawi kun huññinoke Alqur'aana, kun waɗi defte buy, ɓe maaki immo yalta ɗaɓɓa hadis Nelaaɗo. Est-ce que enen henne hannde ko gootum? Ko innugol wondema hiɗon ƴetta ɗum ɗin mbuuɗi mara. Hii, ndaare gore maɓɓe ɓen ko woni wattaade. Onon kadi soodanee mo conci luxe. Yahon ƴetton ɗo paɗal ngal 150 euros. Pantalon mo 100 euros, 250 euros. Est-ce que si ko Afrique a ukkayno ɗin fof e conci? En waɗataa. Wata leggal wontataa noora fii ngal neeɓi ka nder ndiyan. Ko ɗum mawɓe men ɓen ɓe maaki. Ko ɗum mawɓe men ɓen ɓe maaki, leggal ko ngal neeɓi e nder ndiyan, ngal wontataa noora. Sonnaajo go'o feƴƴini ka saare Madiina. Mi darnira yewtere an nden e nden ɗon. Ɓay o feƴƴinii, ɓe ari ɓe haalani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe inni wo, o sonnaajo ɗoo ko immotonooɗo jemma juula, tinniiɗo ka diina. Kono problème on ko huunde wootere mo lorrunoo kawtal makko. On fof annditi hadis on ka. Kono Nelaaɗo maaki, mo ka yiite. Ko hombo ɓuri moodi maa kawtal? Si tawii a lorrii kawtal maaɗa, on ɗon innaama mo ka nder yiite, fii mo lorri kawtal makko, mo wonduɗaa on ka nder suudu. O ndaari rewɓe ɗuuɗude muuɗum, o inni ko an mi suɓii. O addu maa ka nder suudu. O yaha, o golloya golle doole, moins 8 degrés, men yalti ɗum golle. En ƴetta men adda ka nder suudu, maa gorko on adda ka nder suudu, tawa ko hoyre e hoyneede woni ɓaawo muuɗum. Est-ce que ɗum ɗon ko woni kawtal moƴƴal? Wonaali kawtal moƴƴal. Imam ɓe meɗen ɗiɗo, oya no innee Imaamu Sha'bi, oya on hino innee Shurayhul Qaadi. Hiɓe yewta fii sonnaaɓe moƴƴuɓe. Imam Shurayhul Qaadi inni wondema, mi wondii e ɓeyngu an duuɓi 40. Hay nde wootere min e makko yeddotiral araali hakkunde amen. Si wonaa ko nde wootere pet mi feli mo, tawi nden ñande kadi le ko min tooñi mo. Duuɓi 40 min wondi. عشت معها 40 سنة ما عاتبتها إلا مرة وكنت بها ظالم. Tawi ko min tooñi debbo on nden ñande kadi. Debbo on ɓay o naati ka moodi makko, ko honɗun o inni? "على رسلك يا أبا عبد الله." O inni, "Wonee ka wonɗon, la mari ko mi hollita on." O inni, "Alla muuyii yo mi wonu sonnaajo mooɗon. Hiɗon waawno ƴettugol ka siɓɓe mooɗon ɓen. Min kadi Alla no waawno waɗde ka siɓɓe an ɓen mi ƴetta. Kono ko Alla muuyi kon, ko ɗun ɗon watta. Alla hawrindinii en enen ɗoo ɗiɗo. Hollan ko welata ma mi waɗa. Hollan ko mettata ma mi acca. Min kadi mi holla ma ko mettata mi acca. Mi holla ma ko welata mi waɗa." Est-ce que problème waɗay ɗon? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.